Ka so beni, aai ka lala n-nyɛ li, doo maa duŋ n-tahi li ka o kɔŋ dɔɣibu maa. Doo maa yi nya bia, doo maa naba zani tiŋgbani ni. Din mi nyɛ doo maa gba zaa duŋ ka bɛ tuhiri o ni o di nya bia. O ni nya bia o niŋgbuna ni maa, bɛ mi je ni o nini maa. Di zuɣu bɛ ni tooi gbaai paɣa maa dɔɣim gbubi. A bi dɔɣira maa n-chaŋ ka chɛ doo maa ka bɛ niŋ bɛ ni bɔri shɛm. Ka so m-beni, o yi ti bembeni ti zali paɣa, dimli yɛn di o di niŋ tom. Di zuɣu bɛ je ni paɣa o mi o zaɣi paɣa. Di zuɣu o kpe paɣa yɛn di damli mi ginda ka o ti force bo ka dɔɣim maa ka bɛ gbaai li gbubi. O bi dɔɣiri o n-kara. Di zuɣu paɣa so ni tooi be doo yi ka bi dɔɣiri ka di nyɛla doo maa duŋ tali ka a kɔŋ dɔɣim maa. A yi kuli yi o yiŋa ka kuli do so hali o bi yɛn suhi tim, hali o bi yɛn suhi kaɣili o tim ti a ka a dɔɣi. Ka so dɔɣiri ka nyɛ dabo shɛli ni bɛna dabo la galila doo maa di pa o zaŋ mali ʒini biɛlifu o bi yɛn dɔɣi. Ni yɛra ŋɔ di puuni di sani ka a yɛn boli dɔɣim tim. Alizini dola ka bi kari alizini maa ka a dɔɣi bee a biɛrim ka bi tiba. Di zuɣu paɣa yi bi dɔɣira di malila bukaata ni bi vihili viɛnyɛliŋga n-nya nya daliri din lee gbaai dɔɣim maa gbubi. To lala daliri ŋɔ dini mali tim. Lala daliri ŋɔ dini mali tim. Di zuɣu a yi mali lala problem ka nyɛ paɣa ka doo maa tiba hali nti paai luɣ shɛli ti dabba shɛba beni ti zɔrila vi din paai shɛm maa di pa paala saŋgbana kparibu yɛn ku lan yi din paai ma shɛm maa n bi lan baŋ ni yɛn gbaai shɛm. M mi di ku tooi yɛli zaɣila to din paai shɛm maa di pa nyaŋla man maa di zuɣu di ku niŋ ti a nyin labimi yiŋa di yɛn taala tɛha di zuɣu o ni tooi zɔri a suhi di zuɣu nyini sibisira a pahi a maŋ suɣulo to domi paɣa malila tariga doo ka tariga sanzali mi ku ʒiɛŋa ka saha kpɛrimi zabili ka di ni. A ni na paai luɣ shɛli polo ti leei santi so maa, di zuɣu ŋun nina ŋmɛrila a zuɣu, di zuɣu ŋun na yirigirila a zuɣu ni nimmɔhi. Dɔɣim maa bela voli ni o ni chɛ ti yihili na. O takahi nyɛla a gba ku zaŋ bia ʒili a naba zuɣu. Ŋun gba ni ŋun gba takahi ni pa kukpal shɛli m-bala. Ka so m-beni, a ni tooi lahi lahi bala maa, o chɛmi ka o mi ni a dɔɣibu yaa niŋ a tom, ka o yi ni o niŋ, ka pili li, ka a nya o ni pili li, din yɛn chɛ ka a tooi gbaag a maŋ zaŋ ti o, ka o nini niŋ, ka di bi daai, ka o gba wuɣi o nuu. Di zuɣu n yɛri a mi, a yi mali yidana ka dɔɣim maa mali gadama zaŋ chaŋ a mini o polo, ka a ti paai luɣ shɛli polo, ŋun maŋmaŋ ku lan tooi chaŋ ti so tim, o yɛri a ni di nyaŋ o maa, pahindi o yili maa suɣilo. A yi mali yidana ka ka di nyɛla o ma yɛtɔɣa kuri bukaata gari o ba yɛtɔɣa o sani, m ba, m piri ba a na bi nyɛ doo, m piri ba a na bi nyɛ doo. M malila paɣa ka m ba beni ka m ma beni, m ma yɛtɔɣa n kuri bukaata n sani n-gari m ba. Di zuɣu n kpuɣi m ma nimmohi gari m ba, ka viɛnyɛliŋga m-bala. Polo mini o puuni nɛma zaa wuhi n so. Ma ma, ma ŋuna n-ti tabili m mini m ma zaa, m ba, tini zaa bela m ba sulinsi puuni. So di pa ti yuli ka n yuli ka m ba pa so, m ma m-pa ti tooni. N tuzo paɣa na bi kuli doo, ka viɛnyɛliŋga n-nyɛ li. Ni paɣa yaa nyaŋ dundɔŋ ka o du m ba dundɔŋ, ka di nyɛla ŋun ka o bihi maa gba shiri dihi tabili. Di zuɣu ŋun ni bɔri shɛli o yidana yili maa din niŋda, o yidana maa ni bɔri shɛm ku tooi niŋ. Ka a chaŋ ti kuli lala doo, di zuɣu o maŋ kɔntiro yil o. A na bi nya ʒishee. Naɣila Naawuni yuwa n-ku mali maa ka o nyɛvili ka di bi ti tooni. Binshɛɣu zaa din bi simsi ni di niŋ doo yi di yɛn niŋla yi doo yili maa. Ka a ka a ni yɛn yɛli li shɛm. Di zuɣu ka viɛnyɛla nyɛli ni a bia paɣa a gom bɛ n-yuri ka a zaŋdi a nuu kpɛhiri a bia mini o paɣa sunsuuni, ka viɛnyɛla nyɛli ni a yuri ka a gom bɛ zaŋdi a nuu kpɛhiri dinni. Naɣila bɛ zabimi ka di yi polo n-ka a nya bɛ naɣ ban niŋ a shaawara. Di shɛŋa bɛn gba di bi shɛli ni a ʒili ba, a yɛn pahiri ba ya suɣilo. Kpɛm ŋun kpɛm ni n-kpɛm bi sibira, a yɛn pahiri ba ya suɣilo. Ka saha shɛli kam ka di kpa talila ni a ʒili m paɣa mini o yidana m-bo maligu ti ba. A baŋ a di tɛhi ni a yɛn mali maa, tɔ a mi baŋ a lee yɛn wurimmi maa. Di zuɣu n yɛri ya mi, a nya paɣa mini doo ni be shɛm maa, zalisi bela ti ʒii puuni. Ka doo yi ti mali hali shɛŋa, di bi qualify ni o mali paɣa. O yi kpuɣi paɣa, yi ku doliya ka yi ti nya paɣa maa o yɛn nya o zaɣ piɛla doo maa yiŋa, o yɛn yimi. Doo maa ni mali hali shɛli maa, o ku tooi gbubi paɣa. Ka viɛnyɛla nyɛli ni a nya doo ka mali yɛtɔɣ bihi, ka doo halli m-bala. Doo yi ti mali yɛtɔɣ bihi, o paɣa gbubi tomi, ka doo ku gom beni ku mali yɛtɔɣ bihi bihi, o paɣa di gbubi di tomi. Hɛɛn, to di zuɣu ni bo doo shee dɔni kpɛŋ ŋɔ. Naawuni yu ka bɔra dahin shɛli din ka a ti tuɣili n-yɛra saha shɛli kam, man wula mi la o ni gari ma ni gari so ŋuna, Naawuni m-mi o.